Hoy pues, una especie como de bienvenida para no perdernos de vista sobre los asuntos que están en el ámbito gubernamental. Y le agradezco a quienes nos han estado compartiendo, insistiendo sobre esto, ¿no? Hay una nota en Reporte Índigo, que es un medio nacional, en donde se está reportando que el gobierno de Colima esfumó una bolsa de casi 300 millones de pesos. La administración de Indira Vizcaíno Silva no logró explicar ante la Auditoría Superior de la Federación el destino de participaciones federales durante 2022, que es el segundo año de su gobierno. Este gobierno desapareció sin dejar ningún rastro una bolsa multimillonaria de participaciones federales que recibió durante 2022, dice la nota, y la cual se habría esfumado de las cuentas bancarias gubernamentales, según lo expone la Auditoría Superior de la Federación. Se trata en específico de una bolsa que ronda los 300 millones de pesos y sobre la cual el gobierno de Vizcaíno Silva fue incapaz de acreditar el destino que tuvo, pues la misma no se encuentra en ninguna de las cuentas bancarias gubernamentales, ni existe tampoco respaldos documentales sobre la aplicación que pudo haber tenido. Estas anomalías de la Secretaría de Planeación, Finanzas y Administración ameritaron tuvo un señalamiento de la auditoría al gobierno de Colima por implicar violaciones tanto a la Ley General de Contabilidad Gubernamental como al Código Fiscal de la Federación. La Secretaría de Planeación y Finanzas y Administración contó con los registros contables presupuestales de las erogaciones financiadas por el presupuesto de la Federación 2022, de acuerdo con el clasificador por la fuente de financiamiento, con el cual pues son más de 5.000 millones, 5.135 millones al 31 de marzo del 2023, fecha de corte de la auditoría. Sin embargo, quedó un saldo sin comprobar de 296 millones, 296 millones aproximadamente, debido a que no se acreditó su permanencia en las cuentas bancarias del Estado y tampoco se proporcionó la información financiera sobre las erogaciones, por lo que se desconoce su destino, dice la nota informativa, de acuerdo a los detalles que se están dando a conocer. Más adelante dice la gobernadora de Colima, Vizcaíno Silva, sostiene un discurso de combate a la corrupción y de un manejo transparente de los recursos públicos. El 10 de febrero de 2023, en un evento de la Secretaría de la Función Pública Federal, expresó: en Colima compartimos una genuina visión transformadora de las instituciones. Estamos a favor de todos los acuerdos y buenas prácticas que nos ayuden a cumplir con uno de los compromisos más importantes que adquirir antes de llegar a la gubernatura: ejercer el presupuesto con honestidad, transparencia y una responsabilidad. En los hechos, y tras detectar ese faltante por casi 300 millones de pesos en el gobierno de Colima, la Auditoría Superior de la Federación generó el siguiente observación contra la administración de la gobernadora morenista: se presume un probable daño o perjuicio, o ambos, fíjese, o sea, un daño o perjuicio, o ambos, o sea, daño y perjuicio, a la hacienda pública por un monto de 296 millones 21 mil, 296 millones 21 mil 939.02 pesos, más los rendimientos financieros. Fíjese, rendimientos financieros, ¿cuánto tendrá? A ver si alguien es contador que nos pueda decir. Rendimientos financieros generados desde su disposición, o sea, desde que llegaron hasta su reintegro en las cuentas bancarias de las participaciones federales de entidades federativas, por lo que los recursos de las participaciones federales en entidades federativas del 2022, sin contar con documentos comprobatorios y justificativa de su destino o, en su caso, ni la permanencia del monto de las cuentas bancarias desde su administración, las participaciones federales, en el cumplimiento de la Ley General de Contabilidad Gubernamental y del Código Fiscal de la Federación. Es lo que dice la nota. La pérdida del rastro de esos recursos públicos por parte del gobierno de Vizcaíno Silva explica la mayor parte del monto total de observaciones que determinó el órgano fiscalizador tras analizar el ejercicio de las participaciones federales que obtuvo esta administración en 2022, y ante lo cual emitió esta conclusión general. Se determinaron 344.686.847.68 pesos pendientes por aclarar. Así las cosas. Otras irregularidades que marcaron el ejercicio del 2022, bueno, las anomalías multimillonarias que se detectaron en el ejercicio de las participaciones federales por parte del gobierno de Colima no fueron las únicas identificadas en la administración de Vizcaíno Silva 2022, según se desprende de la Auditoría Superior de la Federación en los informes publicados por esta dependencia. De hecho, el considerar todo el gasto federalizado que fue
transferido hacia el gobierno de Colima durante el año de ese año. El monto total de anomalías que se le atribuyen a la administración de Indira Vizcaíno son 413.026.100 pesos, según los hallazgos de dicho órgano fiscalizador. En este monto total de las observaciones que generó el gobierno de Colima durante la gestión de la gobernadora de Morena, lo establece la Auditoría Superior en el documento titulado Matriz de Datos Básicos del Informe de Resultados de Fiscalización Superior de la Cuenta Pública 2022, primera, segunda y tercera entrega consolidado. Ahí están los datos que aparecen. Y también, no obstante, y como ha quedado expuesto, la mayor parte de las observaciones que ameritó el gobierno colimense tuvieron como punto de origen las irregularidades documentadas en la aplicación de las participaciones federales. De esta forma, de cada 10 pesos ejercidos con anomalías por la administración de Indira Vizcaíno Silva, 8 fueron obtenidos de la Bolsa de Participaciones Federales. El 83.45% es lo que dice la Autoridad Superior de la Federación. La auditoría también habla, dice esta nota, sobre estas participaciones federales, apunta que en el ejercicio de los recursos el Estado incurrió en inobservancia de la normatividad principal de la Ley General de Contabilidad Gubernamental, el Código Fiscal de la Federación, el presupuesto de egresos del Estado de Colima, así como la Ley de Adquisiciones, Arrendamientos y Servicios del Sector Público del Estado de Colima, lo que generó un probable daño a la hacienda pública por un importe de 333.484.4 pesos y solicitudes de aclaración por 11.202 millones de pesos, que representaron el 8.9% de la muestra auditada. Ahí está. La denuncia del PRI en contra de la mandataria, pues bueno, fue ya hace tiempo por parte del director Magaña, que esto sea otra cosa en el tema político, por supuestamente afectación y conocer el patrimonio de la propia gobernadora del estado, así como de algunos colaboradores. Pero este es otro tema. Ahí está la Auditoría Superior de la Federación y nada más para tener un dato final en el que obviamente también pues se puede enmarcar algo que se están preguntando y para que lo tenga usted muy pendiente. Déjeme decirle que hay un fondo que está desaparecido. Resulta que los elementos de la policía ministerial, así se llama, policía ministerial, los policías en activo, deben recibir, sí, deben... ¿Qué? Polica, la Polica, o no es policía. Polica, bueno, la Polica. Bueno, déjame decirles que el otro día han cuestionado a varias personas, oye, ¿y dónde está la lana que te dan por temas de incentivos económicos? ¿Qué haces con esto? ¿Cuál bono? ¿Sí? ¿Tienen que darte un bono como policía? Pues no. Resulta que, obviamente que también están en Colima, no se recibe un bono económico mensual autorizado por el gobierno federal a todo el personal que está con sus exámenes de control y confianza aprobados. O sea, pasas el nivel y ya está el tema. ¿Dónde está la lana? Le preguntaron a la Fiscalía General del Estado y a la Secretaría de Seguridad Pública. ¿Dónde está la lana? ¿Ese bono quién se lo está echando? ¿Dónde está? ¿Es para la alberca? ¿O para qué es? ¿Para comprar otro Nintendo? No, ese PlayStation, no creo, pues deberían de hacerlo. ¿O para construir más casas o qué? ¿O para construir departamentos? ¿Dónde está esa lana? Son 6,000 pesos que les están quitando a los elementos. Y bueno, pues ya algunos tuvieron que decirles, y les vieron la cara así como que este vato es mentiroso, pero no. Acaban de descubrir que el gobierno de Colima, las instituciones que están en materia de seguridad, no le están pagando el bono de 6,000 pesos a los elementos policíacos que pasan el examen de control y confianza. Ahí está. Ahí se los dejo el dato. Nos vamos, que la pase bien, que tenga un feliz fin de semana, que tenga una excelente tarde, un buen provecho. Regresamos Dios mediante el próximo lunes con información veraz y oportuna de la Mejor FM Noticias. Gracias. Feliz tarde.